First, ŋuɔ̱t ɛ kan wä nhiam ba ihtizar kɛ thok jalab ni first bä kulɛ wä kä news. Ihtizar bɛ lɛr kä toti kä social kä dirɛ kä mi cɔal kä TikTok kä nyɛrɛ kɛnɛ dhɔl kä TikTok. Kɛ cɛ jiök kan diɛ ben kä yɛ kɛ on 15. On 15 takä ti ŋuan ti ci nuɛn, ci telephone lɛ kuacɛ lɛ rial kä thiaŋ, telephone thiaŋ kɛ thiaŋ. Jɛn kɔ telephone rial kä thiaŋ, telephone ca, I think cɛ rɛ mi ca a kɛ tini jɛn di telephone cɛ jɔwdɛ cɛ jɛ nyuth kä social media. Jɔwdɛ mi jɔwdɛ lɛ ala jiɔ ŋɛ mɔ kɛ tham mi jɔwdɛ jɔwdɛ. Jɔwdɛ cɛ nyuth kä social media. Bä budɛ ruacɛ kuat duɔ record cɛ jɔwdɛ no̱o̱ŋ. Kä TikTok, kä Facebook, cɛ jɔwdɛ cɛ no̱o̱ŋ, cɛ ta̱a̱ raar kɛ juɔmɛ kɛ liw ka ruacɛ. So ci telephone mani cieŋ bä cɛ budɛ wa kä Facebook de the same thing, jɔwdɛ cɛ bä raar. Cɛ budɛ wa kä computer cieŋ ci jɔwdɛ cɛ bä raar. So ci Facebook kɛnɛ media de kɛ liw ca lɛ lil mi de thin. Then cɛ rɔ nuɛn, but ca rial kä. So bä ihtizar mi dit bɛ lɛr kä dhɔl kɛnɛ nyɛrä, ana bɛ ihtizar lekum ihtizar kebir kɛ ɣöö ci duɔr ci social media nuɛn rɔɔdɛ. Nɛn täätdɛ mɛnɛ jɛn ɣöö nɛnɛ wa lɛr cɛ ku rial kä thiaŋ ma ka ŋa̱c yɛ rial kä bä cɛ dee bä raar. So cɛ ku rial kä thiaŋ, cɛ wä kä nɛy ti kɔn la rial kɛ duɔr kä lap ji̱ dhɔaar wä nɛmɛ. Kɛ ɣöö dhɔr mɛ tɛkɛ kumɛ dɛ mi wä thi̱n bɛ wä nyuɔth ji̱ mɛ ram mi ci duɔr lɛr. But cɛ la go̱o̱r ni ɣöö bä naath bä kɛ lɛ wä bä lɛ wä go̱rä ŋa kɛ ŋa, ŋa mɛ lɛl jɛn, ŋa mɛ cɛŋ lɛl ni cɛ la gɔaa la cɛ rɛ kɛ wiee kä ji̱. Mi bi la di wä caŋ lɛl ni na ya mi la cɛ rɛ kɛ wiee, but mɛm ca rial kä. So lɛl, jɔn ni kumɛ dhɔr mɛ, thank you kɛ wä ca rial kä kɛn, ca na rial kä ci nan gɔaa. Banɛ lar ni ti thank you, cieŋ lar kɛ thank you, mi wä kɛ thiaŋ cɛ kɛ jɔ thank you lɔŋ. Kɛ wä ca rial kä kɛn, kɛ wä cɛ tɛ raar for long. A jɛ nan dee lar yɛn nɔnɔ. First cɛ tɛ raar for long, almost 1 week. Ŋa yɛ ŋa bä December cɛ tɛ raar thin. Ma lar kɛ ni jɛ wä tɛ ti ba car cɛ tɛ raar thin. Ka wä Clubhouse, ka wä kä social media dee kɛ liw ca ŋar ŋar. But cɛ rɔ nyɔk ɔ in dee pan ca rial kä. Puɔth Kuoth ca nyɔk rial kä. Ci palun bä kɛnɛ wä dee ŋa ŋut tɛ jɔrɔ. Cɛ gɔaa wä cɛ jɔɔy. News kɔn wathin. News ŋän tɛk mɛ ca larɛ wur yalɛ wä kuny. Wä kuny jɛ na jɛ wun nuɔrɛ mɔ mɔ dɛpɛ jɛ mɔ. Bɛ mi wɛ wä ŋɛny ram mi jiɛ nuɔr. Mani mɛ la dɛp yɛn yɛn bär. Mani yɛn tha̱a̱ŋ jur yɔ kiɛn kuɛ yɛn nuɔrä. Yɛn dɛpɛ nuɔrä wä nuɔrä cɛ dun la päl ruëë la cɛ rɛ mɛ cɛ ji̱ nɛn kä nɛn ji̱. Ɛn walɛ mɛ, news kɔ lar yɛ, ca dhɔr cɔal a buɔlɛ, ca wädä, ca wädä kɛ a buɔlɛ, ca däŋ walɛ. Ca bi lɛ jiɔni yɛ kɛ detail kɛ däŋ ŋanɛ, ca däŋ ŋanɛ. Wurɛ mɛ cɔalɛ Gaaja̱. Wurɛ mɛ cɔalɛ Gaaja̱, mɛ nianɛ rɛy mɛ cɔalɛ Gaaja̱ tɔ, Gaaja̱ tɔ nianɛ tɔ. Kɛ ni te ko̱r mi jiɛ ca ŋäc yɛn jur. Amäni yɛn ja̱a̱ŋ ti kɔn in thiec yɛn kɛ räŋ kɛ rɛy Gaaja̱ mɔ. Gaaja̱ cia yɛ ŋäc. Gaaja̱ liɛŋɛ ni ciöt ɛ Gaaja̱. Ɛn Gaajiök kɛnɛ Gaajiök. Ɛn Gaajiök kɛnɛ Gaaja̱. Ɛn jiök ki̱i̱r mɔ kɛnɛ Gaaja̱. Kila liɛŋɛ ni ciöt yɛ lɔr cia kɛ ŋäc. Mäni ji̱ Pa̱a̱n Gak cia kɛ ŋäc. Mäni ji̱ Bintiɛw cia ŋäc. Mäni Bul cia ŋäc. Malek cia ŋäc. Yɛn jur tekɛ South Sudan. Ŋäc kɛ ram mi cieŋ kɛ kɛl yi ta̱a̱n tekɛ wä kuny. Ŋäc yɛ kɛ, yi ta̱a̱n an te a ruac wä kuny. Ŋäc yɛ kɛ wä nuɔr. Nuɔr ɛ ŋa? Nuɔr der yɛ nä walɛ, der yɛ ŋar ŋar walɛ, der lär kɛ mi jiɛ la guiy der ji̱ cierɛ mi cɛ bi nyin, ji̱ cierɛ mi cɛ bi ga̱a̱c ji̱. Cierɛ mi cɛ yɛ lo̱k in läti. Lakin nuɔr lo̱k jɛ läti mɔ. Lakin la bu dɔ̱ŋ bi car, la mu ji̱ kɛ fursa dɔ̱ŋ bi car. Ci ba rɔɔdɛ ɔ kap thin ŋa̱c nu la näk na näk kɛ 3 years ago, näk kɛ na, näk män, näk gaat bärä na rɛy Gambɛlɛ, jäl na kɔt kɔt rɛy Gambɛlɛ, jäl na kɔt kɔt rɛy Buynä. Rɛy Buynä kɛ lum irom la kueth ni ji̱ nuɔr a buɔl nuɔr te mɛnɛ la kueth ni ji̱ kä nak na kɛn kä nak män nak gaat. Rɛ dhɔlɛ. Ɛ jɛ test thing nɔ kä ni tuɔŋ ko̱r kä yɛn bär. Lar ni yɛ lär yɛn bär ko̱r ŋotdɛ. Ɛ cäŋ bia wiee ni walɛ kɛ bia wiee run ci dhɔr run cɛ waŋ ko̱r ŋotdɛ. Ɛ yɛn bär lueek ni yɛ. Mɛ nɛn ɛ ko̱r ɛ kɛ ja̱a̱ŋ duŋ kärɛ thar ɛ mar kɛ kumɛ. Ja̱ŋ South Sudan lar kɛ kuny ɛ South Sudan dee te ram kɛl thi̱n kä kɔ. Ya dee te ni nuɔr thi̱n. Ya dee te ni ja̱ŋ thi̱n. Kä nyiɛɛr bi tuɔɔk ni jɛn South Sudan nan ba cieŋ ram kɛl. Ya bi te ni ja̱ŋ thi̱n, ya bi te ni nuɔr thi̱n. The same thing Gambɛla ma la rual yɛn thi̱n i̱ ciaŋ ɔ bɛ la kɛl kɛ ram. Mi cieŋ ni yɛn thi̱n yɛn bär kä bi nuɔr i̱ cieŋ thi̱n. Liɛŋɛ jɛ ɛn lar ɛmɛ yɛn bär. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn bär. Yɛn bär diaal. Ɛn Gambɛla ma la rual ɛ thi̱n i̱ ciaŋ ɔ mi ci cieŋ ni yɛn thi̱n. Kä bi cieŋ ni nuɔr ɛ thi̱n. Kɛ ɣöö nuɔr la päl ɛ ji̱ kä ma ji̱ kä dua̱a̱ ŋa̱ ni kui̱ kɛ. Ŋa̱ ni kɛ nɛy ti tɔt. Bär kɛ nɛy ti nyin ti̱i̱t. Bär cäŋ nɛ cäŋ nɛ thuk duël kɛ rɛy Gaa-jaak dee nyieny kɛ wun bär, bär cuɔr amɛ lät bär palɛ kɛ bär kɛ nɛ kɔn bär maar kɛ kɔn. Lueekɛ yɛn ni ciaŋ, lueekɛ yɛn ni ciaŋ mɔ ɛŋɛ kɛ thäm. Lueekɛ yɛn ni ciaŋ bär maar kɛ kɔn tanɛ gaat kɛ nyɛ bär tanɛ kɛ nyɛr bär tanɛ kɛ ŋa̱a̱nä maar nɛ kɛ bär. Cia jɛ nhɔk. Run diaal jiök ɛ yɛ wunä kɔn ji̱ cieŋ thilɛ mi go̱o̱n ɛ yɛ kɛ yɛ thil dudun mi go̱o̱n ɛ yɛ. Kɔn wä nyuurä kɔn. Kɔn thilɛ mi go̱o̱n ɛ yɛ kɛ yɛ yɛn bär wunä bär cuɔnɛ gak. Liɛpkɛ yɛn ni ciaŋ ɛ Gaa-jaak, liɛpkɛ yɛn ni ciaŋ Gaa-jaak jiök ɛ yɛ Gaa-jaak wunä bär cuɔnɛ gak, bär cuɔnɛ gak. Ɛ Nuɔrä Gambɛlɛ jiök ɛ yɛ wunä cuɔnɛ gak, Gambɛlɛ ɛ dhɔran. Gambɛlɛ ɛ ciëndan. Gambɛlɛ ɛ guam mi nyuɔn ɛ thi̱n. Gambɛlɛ mɛ ya rial ɛ kä buɔ̱nyɛ ca kam kɔn. Wunä gaarä bär cuɔnɛ gak. Cia nhɔk, cia nhɔk, cia nhɔk yɛn bär ba yɛ mbu yio̱w ɛ kumɛ jäŋä. Ba jiök lialɛ ni jɛ, lialɛ ni jɛ, lialɛ ni jɛ. Lialɛ ni jɛ, lialɛ ni jɛ, lialɛ ni jɛ. Nyiecɛ kɛ Nuɔrä, nyiecɛ kɛ Nuɔrä, ruacɛ kɛ Nuɔrä, na Nuɔrä. Ba yɛ mbu yio̱w ɛ kumɛ jäŋä. Ɛn ɣöö ja̱ŋ puɔ̱nydɛ. Ala luäŋ pɛl ɛ tɛr cia ɛ ŋäc. Ko tɛl a ɣɔɔ rɔɔdɛ mi cɛ wä ŋa̱c cɛ cuet bär nyɔk ri̱n kä Nuɔrä ko Nuɔr ci ta̱a̱ wur mi di̱i̱t. Mi gat duɔ̱ɔ̱r, mi gat duɔ̱ɔ̱r mi jiɛ cäp. Bɛ duec bɛ nyɔk ni a gat dee ben ji̱n. Cɛ gat cɛ la pälɛ. Jɛn ta̱a̱ Nuɔrä nɔnɔ. Nuɔrä ji̱n gabila mi tɔt. La yɔt ji̱ kɛl bɛ mi ci rual bɛ ji̱ bini bɛ ji̱ kala cɛ la duer ŋän kuan gɔw. A ta̱a̱ Nuɔrä nɔnɔ. But yɛn bär cia liŋ. Kɛ run diɛl ba yɛ luee bär cuɔn nyieny. Bär cuɔn a gak. Bär cuɔn a mɛ lɛl. Bär a ŋu na na ɔ. Bär a ŋu path ɛ bath rɛ mɔ. Bär a ŋu na na dupɔ. Bär a ŋu bär a na kɛ thuk ɔ. Cia yɛ nhɔk, cia yɛ nhɔk, cia yɛ nhɔk ko mɔ yɛ yio̱w ɛ kumɛ South Sudan. Mɔ yɛ ŋä kɛ tham. Mɔ yɛ yio̱w ɛ kumɛ South Sudan nyieny kɛ Nuɔrä. Na kɛ Nuɔrä. Juɔyɛ kɛ Nuɔrä. Nuɔrä dual kɛ kɛ mac. Ŋu dual kɛ ko̱r cia yɛ ŋäc wä Nuɔr cɛ dual kɛ ko̱r. Gaa-jaak mɛ nɛn ɛmɔ. Gaa-jaak mɔ kuɛ cia kulɛ mɛ cia kulɛ wä ker ni nɔ. Gaa-jaak ram mi jiɛ. Jak Ki̱i̱r mɔ nɛn mɔ Gaa-jaak mɔ ram mi jiɛ. Gaa-jaak gɔaa ni ciötdɛ Gaa-jaak mɔ cual jɛ Gaa-jaak gɔaa ɛ. Lakin Gaa-jaak mi cɛ duun kɛ kui̱ŋ wi̱i̱dɛ la wä bɛ lɛr. Ji̱ Gaa-jaak kuɛ nyan ni SPLA, a cuɔ ni SPLA ma liŋ a ca na na ya Gaa-jaak ni SPLA. Gaa-jaak kuɛ nyan ni SPLA dee kulɛ yɛn bär. Gaa-jaak kuɛ nyan ni SPLA dee kulɛ yɛn SPLA bä piny kä ti bi ni ŋuɔn la bä kɛ ba ba bä kɛn. Cu por, cu por cuɛ SPLA cuɛ dee bi ruac ni nyuɔn bany. A ba luny ni nyuɔn bany a ba nyuɔn jiɔ nyuɔn ni a nyuɔn ruac ni kɛ cie muɔrä. Nyuɔn ru gil Gaa-jaak. Mi thilɛ nyuɔn ni da̱a̱n ci nyuɔn ru nyuur kɛ kɛ Gaa-jaak cɛ kɛ wä jiɔ Gaa-jaak a. Nɛnɛ wä lanɛ jɛ lap cieŋ. SPLA cɛ dee ŋuɔr rol buc ni kä SPLA cɛ dee succeed ɛn SPLA rɛy Nuɔrä. Pälɛ Gaa-jaak ɛn SPLA. SPLA mɛ bɛ kumɛ mɛ bɛ kɛ South Sudan ɛn SPLA wä yɛ duŋ thilɛ Gaa-jaak. Mi ka pälɛ Gaa-jaak ɛn SPLA cɛ dee ŋuɔr ɛn SPLA. Jɛ lar yɛ gɔaa yɛn nɛy ti kɔ la liɛŋ yɛn jur kɔ liɛŋ a thuŋ Nuɔrä. Mɔ yɛn kɛ tham. SPLA mɔ ci kumɛ South Sudan kul bä kam ram mi thilɛ Gaa-jaak cɛ dee bä raar. Mi ca lo̱o̱k Gaa-jaak nan dee wä thi SPLA. Ti lar yɛ ti lar ni yɛ ti gɔw ti bi wä lɔcdun yɛn bär. Bär ɛn wä ni nɛ banɛ te rɛy dhɔaran bia te rɛy dhɔarun nan kɛɛl. Kɛ Nuɔrä kun kä Ethiopia. Lar kɛn Gaa-jaak wä bia nyuur yɛn bär wä bia gɔw wä bia gɔw lar Gaa-jaak cɛ lar cɛ lar yɛn. Lar Gaa-jaak. Kä cɛ lar buny cɛ lar kumɛ buny. Ɛn wä yɛn Gaa-jaak yɛn bär bia nyuur rɛy Gambɛl lar Gaa-jaak. Cɛ lar kumɛ buny. Cɛ lar kumɛ buny wä bia nyuur. Lar Gaa-jaak. Kɛ lar ji̱ ken jɔrɔ wä bia nyuur. Ɛ kɛ la lueek kɛ tha̱a̱ŋ Nuɔrä palɛ kɛ bär kɔ. Mɛ ci tha̱a̱ŋ Nuɔrä but dee ŋɛ̈ny ti kɔn in cia ŋɔ̱ŋ kɛ yɛr rɔ bi ji̱th yɛr rɔ bi ji̱th mɛ ciɛ bi ŋɛ̈ny ɔ. Ba kɛ jiɔ ɛ Gaa-jaak a garɛ kɛ bär kɔ garɛ palɛ kɛ garɛ cuɔrɛ kɔ mi mɛy kɛlɛ kɛ bär kɔ palɛ kɛ dee ri nyin tit kɛ bär kɔ. Kɛ bär kɔ palɛ kɛ ba kɛ päl. Ba mɛ nyɔk kɛ lele ba bi Gaa-jaak a ba bi Gaa-jaak na nyɔk nɛr a garɛ palɛ kɛ bär kɔ. Cia yɛ kui̱ nɔnɔ. Mɛ cia ku gaanä kɛ Gaa-jaak nan kui̱ yɛ lɛ gaŋ i̱. Mɛ cia ku gaanä kɛ Gaa-jaak kui̱ lɛ gaŋ ɛ mi kui̱ lɛ gaŋ Gaa-jaak kui̱ lɛ gaŋ mi la lo̱w wä nɛnɛ. A ba yɛ gɔ̱a̱r a dädiɛn ku wä ba yɛ bia cieŋ gui̱n anɛ Gaa-jaak. Mɛ kuɛ a lo̱w nɛnɛ Gaa-jaak kui̱ lɛ mi kui̱ lɛ gaŋ ɔ. A wä ni gaat maar. Mɛ cia gak ɛ jɛ Gaa-jaak kui̱ lɛ gaŋ ɔ gaat maar cia bi nyɔk yɛn bä rɛy rol buny. Lan ni yɛ thuɔ̱k. Cia bi nyɔk rɛy rol buny. Lat yɛn cier kɛ ruac lɔɔr yɛn bär mi tɛ bar mi liŋ thuk Nuɔrä. A jɛ liŋ a jɛ wänɛ ci lätdɛ. A ram mi cia wä kɔn ni cia mi mɔc ŋä kɛ tham. Cia mɔc kɛ cia rɔ mɔc kɛ mɔc kɛ lɛ. Nɛn yɛ Gaajaak la bi la dɔk lɔ ni yɛ, la dɔk lɔ ni yɛ, cia nä nɛ diɔk, cia bath waŋ, cia nɛ ŋuan nä, bɛ jiɔ, bɛ ja, bɛ jiɔ ni tha̱a̱ŋ Nuɔ̱ɔ̱ri a wun a palɛ kɛ. Kɛ bär na, kɛ bär kɔ palɛ kɛ, kɛ ni di nyin ti̱i̱t. Kɛ bär kɔ palɛ kɛ, ni di nyin ti̱i̱t. Mɔn, ci ku tuɔɔk kä Abuɔl ɛmɔ. Mɔn ci ku tuɔɔk kä Abuɔl ɛmɔ. So yɛn bär cɛ ku dään nɛ gua̱dun di̱i̱t kä Abuɔl ɛŋu dɛ kään a wä dɔɔr ɛn Gaajaak. Kään a wä jal a rɛy dɔaar. Kɛ ɣöö Gaajaak mɛ ŋɛny ca la luaŋkɛ. Ɛn Gaajaak ŋu dɛ kään a wä rɛy dɔaar kä yɛ. Ɛn Gambɛlɛ ɛmɛ Gaajaak cɛ idä mɛ näk rɛy Gambɛlɛ. Yɛn ŋäc yɛn ɣöö dɔ̱ŋ bi Gambɛlɛ bi ti dee Gambɛlɛ mɛn rɔ̱dun. Ɛn Gambɛlɛ mɛ go̱r yɛn ɛmɛ bɛ ba̱ny yɛ. Nuɔ̱ɔ̱rä tekɛ ko̱r mi jiɛɛn. Jɛ nan ni tëë kɔn mëë ca ku naŋ kɛn Nuɔ̱ɔ̱rä ko̱r bi na nyieny kɛ ja̱a̱ŋ. Jɛ nan cu wiɛn ja̱a̱ŋ a dɔ̱ŋ. Ci na wee kɛ te pa̱ny ka dɔ̱ŋ kɛnɛ Makal. Ɛn a dɔ̱ŋ puɔ̱ny nɛ cɛ thi ja̱a̱ŋ te pa̱ny ɣɔk diaal ka rɛy Makal ɣɔk kɛ tin. Ɣɔk mi cia go̱r pa̱ny ja̱a̱ŋ mi cia go̱r ka na ɣä räŋ. Ɛn ja̱a̱ŋ a dɔ̱ŋ ɛn ja̱a̱ŋ ŋu ka na ɣä räŋ kɛ gatkiɛn män mänkiɛn ka na ɣä räŋ mëë ci Nuɔ̱ɔ̱r lar bä nyieny kɛ yɛ. Mëë ci Nuɔ̱ɔ̱r cɛ jiɛɛn kɛ duɔ̱ɔ̱pdɛ, jiɛɛn kɛ duɔ̱ɔ̱pdɛ cɛ wä go̱r nɛ gua̱k ko̱r. La jiɔ yɛn ja̱a̱ŋ ti te kä Makal. Amäni yɛn tɛ̈t wun cuɔr Nuɔ̱ɔ̱r cuɔr kɛ gɔ̱. Ciaŋ nɛ kɔn ji̱ cieŋ. La luek kɛ yɛn ciaŋ. Ko ko̱r ɛmɛ ɛ kam Nuɔ̱ɔ̱r kɛnɛ ja̱a̱ŋ cia ɛ nhɔk. Luek kɛ yɛn ciaŋ cia ɛ nhɔk. Ca luek wä kuny yɛn ja̱a̱ŋ, yɛn ja̱a̱ŋ Padaŋ a ti mi go̱r yɛn ɛmɛ wun bia, wun cäŋ kɛl mi wä jiɛn a Nuɔ̱ɔ̱r mi wä kɛy bia lo. A jɛn a cia nɛn ɔ. Ko̱r yɛn bär. Bä jiɔni yɛn ɛnɛ cia lɛlɛ. Ŋot ɛ kɛ lɔani ben, kɛ lɔani jiɛn. Ɛnɔ ni Gaajaak kä rɔanɔ. Bia niɛn kɛ bia te wiɛ kɛ ɛn payɛ mɛ kɛɛliw. Bia wiɛ kɛ ɛn payɛ mɛ kɛɛliw. Kä bi dee Nuɔ̱ɔ̱r. Nuɔ̱ɔ̱r. Ko̱r ɛmɛ mɛ la buɔt kɛ ba wä na luc ba na lɛl nɛn ɛmɛ. Ko̱r ɛmɛ rɛy Nuɔ̱ɔ̱r ŋäc Gaajaak, ca ŋäc Gaajiök, kä ca ŋäc ji̱ Pangak, kä ca ŋäc Lɔw, kä ca ŋäc ji̱ Bintiɛw. Ŋäc Gaajaak. Ɛn ko̱r kä ɣöö ba rɔ̱dan, ba rɔ̱ thim kä jiɛɛn, ban ŋu lɛl, ban thii kua, ban ŋu lɛl, ko̱r ɛmɛ ŋäc Gaajaak, ca ŋäc tha̱a̱ŋ Nuɔ̱ɔ̱r diaal. Jal nɛn Gaajaak tɛ rani dan ko̱r dan tɔ̱ nɛmɛ. Ko̱r ɛmɛ nɛn ɛmɛ cäŋ bi Gaajaak ti yɛn Kuɔth thi̱n bi ŋa̱n ti wun cia bi nhɔc yɛn bär kä cia bi nhɔc yɛn ja̱a̱ŋ. La jɛn cia ŋɔcdun yɛn ja̱a̱ŋ ɛ wä ŋot Gaajaak kɛ biɛt. Mëë cia dirɛ wä bo̱ ni̱n tëë kɔn cia lo̱ŋ cuk wä bo̱. Cia nɛn ɛ wä nɛnɛ ja̱a̱ŋ diaal cikɛ wä dho̱ŋ kui̱ mi ca ŋa̱c kɛn wä nɛnɛ canɛ ram mi jiee canɛ gɔɔ. So yɛn min dee luee, dee jiön yɛn Nuɔrä ci ko̱r tuɔɔk kä Abuɔlä, ka mɛ dan, kɛ dämandan bar ca bi cɔl ɛ gua̱n tɛɛran ko bar ŋudɛ kɛn tɛɛr kɛ kɔn cäŋ mi näk kɛ kɔn, ŋudɛ, te na kɛ Gambɛlɛ, na ji̱ cieŋ, te na kɛ gaat nyiɛ bär, te na kɛ bär kɛ nɛy ti wä kɛ näk kɛ kɔn ɛ ja̱ŋ. Ɛ kumɛ ja̱ŋ, ɛ kumɛ South Sudan lɛt kɛ wä nɛnɛ, ɛ moc Nuɔrä kɛ riɛk. Ɛ ja̱ŋ ɛn in tuɔk jɛ ciɛ jɛn bar. Ciɛ bar ɛn ben ɛ jɛn bä mi nyieny kɔn nyieny ni kɔn kɛ ja̱ŋ. Ɛ mɛn ɛ Gambɛlɛ mɛ nɛn ɛmɔ to diaal lar kɛ ŋɔati, ɛ ja̱ŋ ciɛ bar. Ciɛ kɛ dee tuɔk jɛn bar kä rɔadɛ. So ɛ wun ɛnɛ ca wi̱cɛ ŋa̱r ŋa̱r ɛ ja̱ŋ ba thilɛ ŋu. Ba rialikä. Bi Gaajaak bikɛ nyuur, lakin yɛn bär tiɛɛrɛ jɛ, cuɔrɛ jɛ nyɔk nyuur. Cuɔrɛ na nyɔk päthni duɔpni kä cuɔrɛ na nyɔk näk rɛy bathni. A jɛn dee luee yɛn bär kɔn liɛŋ a thok Nuɔrä. Cuɔrɛ na nyɔk päthni rɛy bathni kä cuɔrɛ na nyuur yɛn kä Gambɛlɛ dun. Mɛ ben nɛy kä wä ben nɛy bɛ lar kɔn ji̱ South Sudan, ben nɛy bɛ lar tɛ ko̱r kä Abuɔlä mɛ. Ɛn a ko̱r mɛ te Nuɔrä mɛ la na kä Nuɔrä bä la nɛy ni ciaŋ. Ɛn a ko̱r mɛ Nuɔr cäŋ tɛ, cäŋ a Nuɔr mɛ te ni wä ni bi nɛy ruac kɛ kui̱dɛ. Cäŋ a Nuɔr mi tekɛ America mɛ tekɛ Australia tekɛ Canada tekɛ ŋu tekɛ riɛk bi nɛy ruac kɛ kui̱dɛ. Nuɔr gua̱a̱th tɛ thi̱n ɔ Nuɔr. Ci nɛy Nuɔr, ci nɛy nɛ bi betray kɛ wä Nuɔr mi tɛ rul buny ni kä Nuɔr tekɛ South Sudan kɛ go̱o̱l ni wä cikɛ go̱o̱l. Nuɔr a Nuɔr. So Nuɔr mi Nuɔr Ethiopia, yes, tekɛ title a Nuɔr Ethiopia but a Nuɔr. Thok da kɛl, ruac ni kɛl. Cɛ rɛ mi yɛn bär bä, bär kɔn te kä Ethiopia, kɛ bär kɔn te kä Sudan kɛ bär. Ci nɛy kɛ dee mɛ dee tɔɔ kɛ bär mɛn kɛ bär. The same thing mɛn yɛn ja̱a̱ŋ, ja̱a̱ŋ ti kɔn te kä Sudan, kɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn te kä South Sudan, yɛn ja̱a̱ŋ. So min dee lar yɛ, a jɛn wu yɛn ko̱r kɛ yɛn bär. Ci nɛ guic ɛn dee ni lan ni jɛn ciaŋ ɛ dee lɛl. Ɛ dee la lɛl kɛ ni ciaŋ dee na nyieny bär nɔ bär ci na ci ni dee kap ko̱r na wä nyieny kɛ kɛ. But ɛn nɔ tɔɔdɛ ci tuɔɔk mɛ ca lɛl ɔ. Cɛ ro̱ŋ kɛ kɛ. Lakin yɛn i̱ dee kap ko̱r ca lɔw dämär jiɔ yɛn kap a bär ko̱r kä ca dämär wä yɛn ram mi ba kap ko̱r nɛn ja̱ŋ ko̱n diaal nyuɔ̱n kɛ nɛn ja̱ŋ. Ci diaal kɛn diaal nyuɔ̱n kɛ nɛn ja̱ŋ. Thil radiɛn mi nyuɔ̱n kɛ. Ram mi nyuɔ̱n kɛ diaal ti bi na wä gaam a ni rol buny ni bi na wä rɔ puɔl ko̱r rol buny ni a nɛ ja̱ŋ. Ko ja̱ŋ ɛmɛ lo̱o̱ wä dee nuɔ̱ɔ̱r biɛt. So ko ja̱ŋ go̱rɛ ji̱ kä ji̱ tɛ̈r, go̱rɛ ji̱ kä ji̱ tɛ̈r, ja̱ŋ go̱rɛ ji̱ kä ji̱ tɛ̈r. Ɛ ja̱ŋ ɛn la ti diaal ti mɛ cɛ bar. Cɛ dee mɛr jiɔ bar ɛ banɛ nyieny kɛ kɛ bar ti kɛ nɛy di jiɛ bar ti nɔ cɛ nyɛn bɛ piric ɛŋɛn. Cɛ bi jiɛ lɛp di yɛn mani yɛn ka ja bi jiɔ ni ɛ ja̱ŋ ɛn la ti diaal ti mɛ. Ja̱ŋ ɛmɛ thiek kɛ yɛ mɛ cia kueŋ kä bɔdɔrɛ. Ja̱ŋ ɛmɛ cia kueŋ kä cia no̱o̱ŋ kä mac wudɛ kä cia no̱o̱ŋ ɛ jɛn ja̱ŋ nan mi nyuɔn ŋɔa diaal. Ko ɛn embassy puɔ̱nydɛ duŋ South Sudan ca naŋ Gambɛlɛ. Tɛkɛ Gambɛlɛ. Ɛn embassy puɔ̱nydɛ ca naŋ kä Gambɛlɛ. So mi tɛkɛ fight kä Gambɛlɛ ŋän kuɛy jɛ. Michael lo kuɛy jɛ. Jɛ lat dämɛ, jɛ lat dämɛ up the fighting nan te rol buny. So ko̱r nan te rol buny na kɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn ca bär kulɛ jiö nyieny kɛ nuɔrä. Cikɛ nuɔrä. Cikɛ bär. Bär a ti kɛ bär kɔn ca ku. Kɛ bär nyuɔn kɛ, kɛ bär Sudan. Kɛ bär South Sudan. Ɛ kɛn kua bär buny la wunyɔ jiö kɛn ɛ nyieny kɛ bär, ɛ nyieny kɛ nuɔrä kɔn te rol buny na. Cikɛ dirɛ nɛ. Cikɛ kɔn bä kɔn wä la guey na duɔrä gɔaa ciɛ mɛ ciɛ lek kɛ yɛ gɔaa ɛ. Am bär kɔn nɔŋ riɛk kɛ bär Sudan. Cikɛ bäri kɔn tɔ bär ti kɔn tɔ rol buny nɛ wän. Kɔn bäri kɔn tɔ kä Sudan nɛn ɣöö nɛ nuɔrä ram mi jiɛ nuɔrä ciɛ ram mi gɔaa mi dan mi la cieŋ kɛnɛ wal nɛ ji̱ Gambɛlɛ kɛnɛ bär kɛnɛ ji̱ Gambɛlɛ la cieŋ na nɛ wal. Mɛ cɛ cuɔ̱ŋ Sophia kä cɛ gɔaa. So ko̱r cɛ rɔ ka̱p cuɔ̱ŋ in täti lakin min dee la̱r yɛ ɛ jɛn wun ɛnɛ yɛn. Yɛn bär liɛŋɛ jɛ lukɛ cɛ lueeni yɛmɛ. Thinɛ mɛc kälɛ kɛ yɛ. Thinɛ ko̱r kɛ yɛ. Thin nuɔrä thikɛ ko̱r kɛ yɛ. Nɛ nuɔrä Gambɛlɛ thikɛ ko̱r kɛ yɛ. Nɛ Ŋa̱ca thikɛ ko̱r kɛ yɛ. Lakin cuɔl luɔc kɛn duɔ̱ɔ̱r. Ko duɔ̱ɔ̱r ca luäŋ ɛ ja̱ŋ. Ja̱ŋ cɛ luäŋ kɛ cur rɔydu, cur rɔydu, jiö yɛ ji̱ nyin nuɔr, nyin nuɔr kɛn wä nyin kɛ jɛ wä nɛ min ja̱ŋ. Kuɛ lɔ nyɔ cur rol buny nɛ, rol buny nɛ mɛ thinɛ mɛc kälɛ thin. So rol buny ni thin ɛ mɛc kälɛ thin. Lakin wɛɛ cuɔth thin ɛn ja̱ŋ, wɛɛ cuɔth thin, wɛɛ cuɔth thin ko ɛn ja̱ŋ ɛmɛ tekä Makalɛ. Mɛ tekä Upper Nile jɛn ja̱ŋ jiäk ni jɛn kɛnɛ Bor. Ɛ kɛnɛ kɔn cuɔr kɛ na rɛy mɛc kälɛ, cuɔr kɛ na rɛy mɛc kälɛ nɛ. Jiök a nyuak wiaa rɛy mɛc kälɛ kä. Jiök na wiaa rɛy mɛc kälɛ kä. So a ji̱n ɛnɔ ji̱n ci la related kɛ nuɔr ba ruacdu lakin ŋäcnɛ bär tɛnɛ gaat nyɛ bär nyin ŋuan tɛnɛ kɛ nyɛ bär nyin ŋuan ci nɛ diɛɛr thi ruac lat imɔ cɛ nyɛn dee wä thi̱n. So kɔn kɛ bär so thi kɔn mɛc kälɛ mi di̱i̱t mɛ wäni. Ɛ cäŋ ci riɛk la tuɔɔn te di pany ci tuɔɔn ɛnɔ ci tuɔɔ yɛn bär lueekɛ ni yɛ cuɔrɛ jɛ nyɔk kɛ nyɔk. Yɛn bär tɔ tiaar rol buny ni mɔ cuɔrɛ ti kɔn la lar kɛ kä South Sudan cuɔrɛ kɛ naŋ rɛy rolun. Gu dhɔrun kui̱ ɛ cɛ bi naŋ. Ja̱ŋ tɛkä a lɛ Nil cɛ rɔ mar kɛl kɛ kumɛ bɛɛkɛ tayara. Yɛn bär kar tayara kar kɛn ko̱ yɛn kɛn ti America mɛ cuɔn rɔ dam mɛ cakɛl ni mɛ tɛ nɛ kɛ South Sudan cɛ ci ja̱ŋ cɛ rial kä kɛ run dial yɛn kar rial kä run dial. Ja̱ŋ tɛkä plan mɛ cɛ rial kä ɛ bɛ nuɔrɛ ni kɛ 1972. Ja̱ŋ cɛ pay tok yɛn dundun cuɔrɛ jɛ tok cɛ wala kɔn ca nin. Kɔn nuɔrɛ ca ker. Ci ram bikɛ nyɔk mɔc plan bita 1972 bikɛ nyɔk mɔc plan kɛ 10 years mi bakɔ ti nin dɔŋ na kɛl. Yɛn plan jäŋ mi wɛɛ wä naŋ bɛ jiɛkɛ yɛn bär lueek ni yɛ. Larɛ jɛ bär kun yɛn bär kɔ liɛŋ a thuŋ nuɔrä. Plan mi wɛɛ nyɔk naŋ plan nan in tekɛ ja̱ŋ kä South Sudan wɛɛ nyɔk naŋ naŋ jɛ rol buny ni cia bi cieŋ rol buny ni gaat maar rol buny ni cia bi naŋ. Jɛ larɛ yɛ gɔaa. Plan jäŋ jɛ mam ni nɛ cɛ mam ni nɛ from 1970 mi lɛl ka bɛ liɛr kɛnɛ ja̱a̱m buɔɔr cɛ nuɔrä cɛ kɛ mam. Young generation mɛ ɛ jɛn kärɛ mam nuɔ̱ɔ̱r ti wal kä cɛ kɛ mam siasin cɛ kɛ mam kɔwɛ na muɔyɛ na kɛ yio̱w lɛl ŋu. Duŋ gak ni kɔn kɛ kum buny ni dek wɛ dek wɛ takɔ riɛk kɛ kum buny ni tɛkɛ resource dee mi ɛlɛ kä Tigray dee nyɔl ni ku ci ni ka kum buny ni gaŋ ni kɛ yɛ. Liɛŋɛ jɛ gɔaa. So cuɔrɛ jɛ go̱o̱r wun ni bia thi gua̱a̱ bia nyuuthin. Cuɔrɛ jɛ go̱o̱r bia thi gua̱a̱ bia cieŋ thin. So yɛn cia bi ciɛ ta̱a̱n te ja̱a̱ŋ. Yɛn bär cia bi te ta̱a̱n te ja̱a̱ŋ. Ciɛ nyɛn riath ɛ Gambɛl ni nyuun naath. Ɛn ɛ riath ɛ buɔ̱ny mi di̱i̱t mi jɛ dɛn a nyuun. Min dee nuɔrä kulɛ nyuɔn dee nuɔrä kulɛ bä gaarä kä mɛ nɛ riath mɛ ben kä bui̱n thɔŋ mi mɛ. Derɛ jɛn nuɔrä cakɛ nyuɔn mɛ duun ti̱i̱m yɛ ta̱a̱ te yɛn bärɔ mɛ lar kɛ riath mi nyuɔn an rɛy Gambɛlɛ mi nan kɛ region cɛ nuɔrä cɛ kɛ dhal. Jɛn nɛnɛ Upper Nile cɛ cuŋ mɛ duŋ thol a bä ta yar ni kä Juba Upper Nile cɛ jɛ thuɔn cɛ ŋi̱. Ɛn ka jiɔ di duth ni bulä di pany kä Makal. Lar ri yɛ lär duŋ thilɛ wä mi la mat ɛ tharä kɛ Uganda guɛlɛ jɛ cakɔ jɔr ni Uganda. Dee rɛ ku car yɛn bär wun nɛ mɛ cɛ kɛ nyan ɛn ja̱a̱ŋ ca wä nun ni Uganda mɛ nɛ bakɔ luɔ̱ŋ kɔn bär. Ɛn nɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn bär. Ɛn nɛ ci nyan nɛ ci nyan nɛ ja̱ŋ kɛɛliw ja̱ŋ nyan ja̱ŋ thok ja̱ŋ ɛn gabila min di̱t ni jɛn cɛ nyan ca nyan ɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛn nɛ kɔn bär ba dee la thiec kɔn bär ba nɛ luɔ̱ŋ. Ku na la thiec rɔɔdun na la nyuur cin bia dun thiec. Ɛn nuɔ̱ɔ̱rä mɛ nuɔ̱ɔ̱rä mɛ nuɔ̱ɔ̱rä mɛ ci nyan nɛ ja̱ŋ ɛ ci nyan nɛ South Sudan nan cɛ nyan ca wä nun ni Uganda mɛ ba nɛ luɔ̱ŋ kɔn bär. Dee dun la thiec yɛn bär. Alar kɛ yiëë wä kuny cäŋɛ dan jɛ jiɔ yɛn wunä nuɔrɛ mɛ cäŋɛ bɛ jiɛn yɛn bärɛ cia bi lɔŋ yɛn wä kuny yɛn wä la ni bak lɔrɔ wä kuny ŋäc nuɔrɛ. Wä kuny ŋäc nuɔrɛ. Mɛ nan yɛ la bɛ ra sometime bɛ luee yɛ luee ni dee kɔn karɛ jɛ liŋ min dee lar yɛ yɛn bär luee ni yɛ na cieŋ. Yɛn cieŋ kɛ nuɔrɛ ti kɔn te yɛ kɛɛl kä Gambɛla yɛn ji̱ cieŋ. Ɛ yɛn ji̱ cieŋ. So cu yɛn nɛy ti kɔn in tiak bär Sudan cuɔrɛ bär Gambɛla cuɔrɛ kɛ wä nyuɔn bär buini cuɔrɛ kɛ wä nyuɔn. Yɛn bär Sudan cuɔrɛ bär buini cuɔrɛ kɛ wä nyuɔn kuɔ nyuɔn ti bär ni kɛ yɛn bär kɔn tiak Sudan. Yɛn ɛ pɛl ɛ yɛn. Wia bär wia nyɔm mɔc kɛ riɛk. So kuɔ yɛn cia du ŋäc kä wä nɛ cia tekɛ mec kɛ lɛ cia du mar ja̱a̱ŋ. Min dee luee yɛn bär kɔn tiak lu buinä nyɔ nyuur gaat muɔrä kurol buinä bia nyuur. Riɛk mi ci tuɔɔk bia rial kä bia solve. Kuäär ɛnan in käp Gambɛla kɛnɛ baydɛ riɛk mɛ nyuɔrɛ bia solve bia bär jiön nɛ yɛn riɛk mɛ bä kä Sudan ɔ jɛ ci bärɛ kä kɔn ko riɛk mɛ bɛn kä Sudan bɛn kä South Sudan. Jɛn dee lar yɛn nɔ riɛk mɛ South Sudan nyuɔrɛ wä bia solve ci riɛk mi cɛ bi ben kä yɛ yɛn bär cuɔr ci ca nɔŋ da̱k bär South Sudan. Yɛn bär kɔn tiak kä rol buinä cä pɛn wä nɔ kɛ duŋ bär. Kä Jubɛ panɛ jɛ pan ci thuk cɛ liŋ ci thuk bi ta̱a̱ dɛ Kubri Abobɛ cɛ waŋ. Mɔyɛ kɛ thɔm ci dirɛ kä Jubɛ ci thuk bi ta̱a̱ Kubri Abobɛ cɛ waŋ. Kuɛl Abobɛ ni Jubɛ jɛ kɛ ni kɛ ni buny jɛ kɛ ni ci Kubri Abobɛ thuk dɛ mi nan cɛ waŋ mi nan wä gudɛlɛ thɔŋ mi cɛ waŋ. Second dɛ diɛn ci jama Jubɛ tɛ guam i̱ waŋ thi̱n thiaŋ, I think, kɛn walɛ mi tɛ guam i̱ waŋ kä jama Jubɛ. So tɔtɔ kä ti la rɔ̱diɛn ci tëëkɛ kɔɔd nan wä, kɔɔd nan wä garɛ ɛ kɔɔd dhɔl cɛ la ni cɛ nan ɛ dhɔl. Kɔɔd nan biɛ thuk ko̱r. Ciɛ bi thuk ban la ni kɛn ciaŋ wä ca garɛ naŋ ca ŋu no̱ŋ ci bɛ witness ca ŋu no̱ŋ ci bɛ ruac. Witness tɛ kɔn canɛ kɛ la ni ciaŋ dan witness ni kɛ kɔɔd garɛ ma car canɛ kɛ lat. Cɛ kɛ lat yɛn ɛ walɛ witness ni kɛ wä ba kɛ muc kɛ yio̱w kɛ ba baŋ ba pär lat kɛn cɛ lat yɛ bä. Cɛ ciöt kiɛ lat ɛ witness ni diaal. And second cɛ jiɔ kɔɔd ɛmɛ kɔɔd dhɔlä. Kɔɔd ɛmɛ la̱r kɛ ja̱a̱ŋ ɛ dhɔal kä lät ɛ ja̱a̱ŋ buɔɔr. Kɔɔd ɛmɛ ɛ kɔɔd mɛ dhɔal kä lät ɛ ja̱a̱ŋ buɔɔr. Mi go̱o̱n ɔ banɛ thuk ŋuɛ banɛ thuk kɛ ko̱r ɛ kɔɔd ɛmɛ cɛ kɔɔd ɛmɛ ba thuk kɛ ruac. Cieŋ ruac nɛn ɛ ciaŋ ëë ca gat mɛ ca da̱a̱n naŋ kä kɔɔd thiaŋ ëë ca nyɔk kɛ luc jɔw ëë ca nyɔk naŋ jɔw ɛ kɔɔd dhɔlä. So kɔn cɛ bi kum ni gat mɛ car kärɔa. Bɛ kɛ kum ma Dɛn Tuaŋ, bɛ kɛ go̱r ciem in go̱r ɛ kaŋ ma kanɛ, bɛ kɛ go̱r ma ŋa, bɛ kɛ wä kum ma ŋa, bɛ kɛ kum ma kanɛ ka ro̱thinä. Ɛn kɔɔd ɛmɛ, ɛ kɔɔd ɛmɛ lä kɛ jaŋ wä bɛ la duɔ̱ɔ̱c kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. So ram mi ci puɔr la naŋ jɛ makama kä. Ɛ kɔɔd makama kä kɔɔd ɛmɛ. Cɛ kɔɔd mɛ guɛyä, mɛ bi thuur ruac, kɛ bi thuur ta̱a̱ kɛ ray. Cäŋ lat jɛ ŋa mɔc ŋa kɛ thɔm. Cäŋ lat jɛ gat ma ca ta̱a̱ kɛ ray. Cäŋ jɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ gat ma ca rɔ tɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Cäŋ jɛ kɛ jɛ gat ma ca thim ɛ rɛ kɛ ko̱n Nasir. Cäŋ lat jɛ gat ma ca. Cäŋ lat jɛ gat ma ca tɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ŋuɔ̱t ɛ ca bi ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kɛ kɔɔd dhɔlä. Kɛ kɔɔd ɛmɛ kɛ gat buɔɔr kɛn cuɔl 1991. Cɛ rɛ kɛ 2013. Ca na näk 2013, then ca gat ma car bä yiɛn kɛn gat ma car jiɛn dee kumɛ diɛn kɛ 1991. Mi ci kumɛ naŋ jiɛn terɛ buɔɔr cɛ kulɛ wä kɛ ja̱a̱ŋ kɛn ɛ duŋ gat ma car kɛn ɛ duŋ nuɔɔrä. So kɔn nanɛ kɔ dhɔlä. So ji̱ ram naŋ go̱r bi ruac lɔɔrä sakit wula ca bä kulɛ ni ca gat ma car naŋ ca duɔ̱ɔ̱p lam naŋ ŋa̱c kɛn di diaal tɔ. Lakin cɛ ruac thi̱n cɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö kɔɔd nanɛ kɔɔd dhɔl ni jɛn. Mi canɛ jɛ luäŋ kɛ ko̱r ɛn kɔɔd nanɛ canɛ jɛ bi luäŋ kɛ ko̱r canɛ bi waŋ rɛy ja̱a̱n mi nanɛ rɛy buɔɔr nan kɛnɛ rɛy makal nan canɛ jɛ bi waŋ. Kɔɔd nan cɛ bi thuɔ̱k. Kɔɔd nan bɛ di thi̱n bɛ di thi̱n bɛ naŋ run 3 run 4 run 5 kɔɔd nan nɛnɛ. Bɛ run naŋ kɔɔd nan mänɛ ɣöö ci gat ma car giɛ ba mänɛ ɣöö ca tekɛ ɣöö kɔɔd cɛ thuɔ̱k mänɛ cikɛ li̱w mɛ kɛ na kiɛɛr kɔɔd nan bɛ ŋuɔ̱th thi̱n. Kɔn nan ɛ kɔn dhɔlä. Mi ɛ gat ma ca ti tëëk ɛn kɔn nan bɛ ŋoth thi̱n mi kanɛ dhɔl wuc. Muɛŋɛ kɛ tham. Mä kanɛ dhɔal kanɛ jɛ wuc kɔn nan bɛ ŋuthin. So kɔɔd inan ɛ kɔɔd dhɔl ni jɛn kɔɔd nan bi thuk ko̱r ciɛ bi thuk ruac. Di nuɔ̱ɔ̱r dial bakɛ la yɛn kɛn ɔ. Politician nuɔ̱ɔ̱r bakɛ la yɛn kɛn ɔ. Dee wur yal ɛ Gatwec Lam Puɔc, Lap Guandit dee wä pär kɛ yiëë lɔɔr kɛ wä cɛ na jiɔ cuarɛ Nathɛr bä. Duŋ thilɛ kɔɔd dhɔl ɛ. Dee pär kaŋ dee wä pär cä yur yɛ thuk wayami bä yur yɛ thuk wayami duŋ mi cɛ kɔɔd dhɔl ɛ. So kɔɔd inan ji̱ ram bi thiec kɔɔd gat ram a ca tɛɛdi nyuuri kä ruaadu. Mɔcɛ kɛ tham nyuuri kä ruaadu biɛ jiɛ kɔɔd nan biɛ thuk ko̱r ciɛ bi thuk ruac. Kɔɔd nan biɛ thuk wayami biɛ thuk ko̱r ciɛ bi thuk ruac biɛ thuk yar janada. A jɛn bi kɔɔd nan kulɛ thuɔk. So mi ŋuɔnɛ ɛ tanɛ gäl gäl kam ɛ ja̱a̱ŋ ɛ bi na wä kɛ kɔɔd ɛ tɔɔ kɛ human right ɛ tɔɔ kɛ ŋu ɛ tɔɔ kɛ ICC ɛ bi na wä kɛ makamɛ ɛ ŋu ŋu kɔɔd nan cɛ dee mɛ thuk ci dhɔlan dee mɛ thuɔk kɛ ja̱ŋ. Ci dhɔlan cɛ dee mɛ thuɔk kɛ ja̱ŋ. Ko̱r ɛmɛ ɛ kamdan kɛ ja̱ŋ. Ko̱r ɛmɛ yɛn na yɛn Gat Macar yɛn ŋa yɛn ŋa yɛn ŋa ɛ kamdan kɛ ja̱ŋ. Mäni gat kɔn te yɛn dhɔl kɔn li̱w na kɛ thiec yɛn. Ko̱r ɛmɔ kɔɔd ɛmɔ biɛ thuk ko̱r. Ma kɔn ɛ lo̱n ɛ jɛ puc ɛn kɔɔd Gat Macar ji̱ ram mi nuɔ̱ɔ̱r ti kɛ lɔc kɛ ca guur ca yɛn ca nääru ca yɛn. Ɛ gul ɛn Gat Macar kɛ nääru kɛ guiɛ ram mi di̱i̱t kä ji̱ ca di̱t nuɔ̱ɔ̱r ca kɛ dee yɛn. Gatwec Lam Puɔc ca dee yɛn ca ŋa dee yɛn ca ŋa dee yɛn ca Puɔt Kaŋ ni gat kɔn yɛl guɛc kɛ ca kɛ dee yɛn wee banɛ ko̱r ɛ tɛr. But without no word nɛ canɛ ko̱r ɛ tɛr. Thilɛ mɛ lat kɔn ɛ kä kui̱ kɔɔr thil mɛ mɛ kuën nyɛ thin. Cäŋ nɛɛnɛ jɛ kɔɔr ca lɛl ca ŋa kuŋ ɛ jɛ wä kɔɔr ɛmɔ kɔɔr dhɔlä. Biɛ thuk dhɔl kä cɛ bi cɛ ram kɛl bɛ ŋur wɛ kä kɔn dial mɛ nɛ ŋɛ dɛŋ ba ŋä bɛ go̱r nɛ wä ni dɛn tɔŋ ba yɛn bia liŋ. Ɛ wee ŋa ba yɛn ɛ Mary Red ba yɛn ɛ mɛ nya Panan ba yɛn ɛ ŋa ba yɛn jal go̱r jɛ ba yɛn ɛ ŋa go̱r ba kɔn yɛn kɔn dial ba kɔn la go̱r mɛ ɛn ɛn ci kiri kɛ thuŋ rɔ ji̱ kɔ kiri kɔ thuŋ rɔ ba yɛn cɛ kɛ Panan nuɔrɛ ba yɛn ɛ nya nuɔrɛ ba yɛn ɛ ŋa ba yɛn. Ɛ ji̱n Panan ca i̱ bi nhɔk wiaa ba wä ci bi tuar kɛ thuk nuɔ̱ɔ̱rä ba i̱ yɛn. Ɛ ji̱n siasi ba i̱ yɛn. Ɛ ji̱n ŋäär kuurä ba i̱ yɛn. Thilɛ mɛ banɛ ɛ dhɔal ni nan. Ko̱r nan kɔɔd nan bi ɛ thuk dhɔal. Mɛ liŋ ŋa kä can gɔw kä mɛ ciɛ liŋ lɛl lɛ wä go̱r kä ruaadu. Ko̱r nan kɔɔd nan puɔ̱nydɛ bi ɛ thuk dhɔal. Jɛn dee lar yɛn ɔ. Ko̱ ŋa̱rä bɛ kä assassinate bɛ kä nä bä. Lar yɛn ɛn te ri pany cuɔrɔ jɛ naŋ cie mɔŋ. Ɛn ni thuɔk bɛ kä nä ŋa̱rä bɛ kä go̱r bɛ kä assassinate mi wɛ kään cɛ kä nä kä dualɛ kɛ wun ɛn ɛ dɔŋ. Bi nuɔrä diaal mɛn te bi na ji̱ ga̱a̱ bɛ kä go̱rä bɛ kä assassinate bɛ kä nä bɛ wun ɛn ɛ ci kɛ li̱w lɔrä. Bɛ kä nä bɛ yi li̱w kɛ juey kɛnɛ tuɔmä nɛ kɛ wal kɛnɛ muɔyɛ kɛ riɛk nä kɛnɛ luɛŋä nä. And then bi ŋa̱rä wɛ mi li̱w kɛ nä mäth biɛn kɔr bɛ kulɛ thuɔk kɛ kɔr dhɔlä. Thilɛ mi cɔal i̱ human right, human right ji̱n mi lat i̱ right du. Ji̱ ca mɛ tɛkɛ human right wala human right bɛ ben wala ba na bɛ luä wala ba kuɛn a wi̱c muɔ̱ɔ̱n wala bi na ruac kɛ ICC kɛ ruac lɔn diaal tɔ. ICC ji̱n puɔ̱nydu pany mi wi̱i̱ rɔɔdu luäŋ kɛ gaŋ rɔɔdu. A ji̱n kuäär kä rɔɔdu. A ji̱n gaŋ rɔ kɛ rɔ ba i̱ ku luä ICC. Thilɛ kɔɔt ba na naŋ kɛ kɔɔt näkɛ na rɔ dhɔt mɛ cäŋ wala mɛ caŋ naŋ kɛ kɔɔt kɛ ni ria na na. Ci li̱w mɛ na ma thok ni thil ma thok ni yi li̱w. Ŋa ba bi naŋ a kɔn. Na ŋa na ci li̱w na a kɔn na ŋun na ŋuin ci li̱w yi thuɔl ya. Mɛn a thil ba bi li̱w thil ram naŋ a kɔn kɔn jaŋ ŋa bi naŋ a kɔn. A kɔn dhɔlä. Mɛ banɛ jɛ col lap kɔn. Banɛ col ni jɛ nɛ kɛ ni kɔn banɛ kɛ col. That's it. Ɛ politic ca kɛ dee col ba lɛ ba lar kɛ ruac bi na loc kɛ ruac ti kɔ lɔr sakit. Kɛ ruacni. Ɛ kɛ politic wala kɔn banɛ jɛ lɛl bi na nyuur ba lɛl nuɔrɛ kɛn ja̱a̱ŋ bi na nyuur kɛ ruac ŋa nyuur ŋa ŋa. Nyuur kɛn ŋa. Bara jakä boy banɛ ku nyuur nyuur kɛn ŋa. Ko̱r nan kɔɔd nan ɛ kɔɔd dhɔlä. Ma ji̱ ram mi ti kɛ lɔc nhɔk nuɔr ba tɛr kɛ ko̱r kɔɔd nan ca bi lar kɛ ruac. Period. Ɛ ji̱ raan a i̱ ɣöö ɛ ji̱ raan a i̱ ji̱ bat ɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱r. Kɔɔr nan ba tɛr ɛ ko̱r thilɛ kɔɔr mi lar kɛ ruac. Ɛ kɔɔr dhɔlä ciɛ kɔɔr mi te ganun mi lar ni ganun dee ca nun kɛ ciöm ɛn ɛ ci ŋa dueer ŋa dueer a wä jiɛn thil kɛ jɛ. Ko thil dueer mi lar ɛ Gat Macar, thil dueer mi lar ɛ Puɔt Kaŋ, thil dueer mi lar ɛ Gatwec Puɔc, thil dueer mi lar ɛ ŋa. Kɔɔr nan bi ɛ thuk ko̱r. Canɛ jɛ nhɔ wanɛ thi̱n. Canɛ jɛ canɛ dual nyuɔnɛ. Ɛn ɛ kɔn nakɛ. Cuɔr jɛ nuŋ IO. Ɛ wala kɛ ji̱ IO kɛ mi wä kärɛ ci IO ŋot ɛ bɛ nä mɛ ji̱n. Kɔn nanɛ kɔ dhɔl go̱o̱n ni nuɔ̱ɔ̱r. Ɛn a i̱ ɣöö te nuɔ̱ɔ̱r thi̱n kä rɔ̱diɛn mi yɛn ɛ kɛ no. Tekɛ thi̱n in jur ja̱a̱ŋ kärɛ kɛ yɛn mänɛ in ja̱a̱ŋkiɛn. So min te ni jɛn thi̱n kɔɔr di nan ɛ kɔɔr dhɔlä. Mä ji̱ nuɔ̱ɔ̱r mä lo̱k i̱ dhɔl banɛ wä thi̱n. Whether wanɛ thi̱n kɛ this year, whether wanɛ thi̱n kɛ next year, whether waŋnɛ jɛ ni nyɛrɛ ja̱a̱nɛ nɛy, whether naŋnɛ kɛ kua, whether dhɔran. Banɛ jɔlɛ weŋ. Mi tɛ mi banɛ kul da̱a̱ banɛ kul ca dääk. Banɛ jɔlɛ weŋ ɛn South Sudan ba waŋ bɛ dɔp. From east to west, from north to east, from south to north. Ba jɔlɛ kɛ weŋ ɛn South Sudan mi na dial pa̱a̱. Bi na la label kɛl bɛ kulɛ gɔaa ɛn South Sudan. Bɛ cɛ kɛ duŋ Rwanda. Kɛ Rwanda ɛn thuk duël lar in ca kulɛ nä mi kulɛ bɛ nhial yɔ kulɛ tɛ gua̱a̱. Thuluk mi la la di kä ji̱n wik. Thuluk mi la di kä ri gua̱n tɛ̈r kä riɛ käp. Thuluk mi la la di ba nɛ kä col kä gua̱n tɛ̈r kä riɛ juɔc. Thuluk mi la la di nɛ luk Rwanda ba bä käm raak kɛ wä nɛ tëë kɔn nɛ ca na juɔc nɛ tëë kɔn nɛ ca na kulɛ bä juɔc kɛn kä nɛ tëë kɔn nɛ ca nɛ kiɛn na. Ca nɛ tëë kɔn bä juɔc raar kɛn ɛ jiɛn dan ɛ cua luk kul luk. Luk ca la luɔk kɛ mä ka nɛ ku mä ka juɔc mä ka nɛ ku mä ka juɔc raar. Nɛ Hitler mi wa luk dul luɔc jɛ wä ya Hitler ca jɔlɛ kɛ juɔc ba bi juc kulɛ ruac dhɔra kɔn nɛ ca kɔn nɛ kɔn juc. Luk la di jɛ ci te buɔm thuluk mi di mi lät. Kä ji̱n wi̱c. Ci nyieny kɛ raan kä ji̱n bä luk luk ŋukɛ mi go̱o̱ri. Ni mɛ ŋa̱c ti raan luk ar ma ca la ya̱ wucä ko̱ ŋa̱c jɛ luk dhɔlä. Luk mɛ cɛ wä lɔ inɛn mɔ. La go̱o̱n inɛ wä duŋ tɛ mɛ kap ji̱ kui̱ lɔ yuɔt pek den wä ko̱o̱r. Cäŋ mi ci ni di̱t wä nɛ den wuɔr tɔt mɛ nyuŋ den la wä te nyuŋ rɛy gan. Lat yɛ mɛ lat ni yɛ mɛ thuɔk. Ko̱r ɛmɛ ci cɛ luk ɛmɛ cɛ luk mi go̱o̱r wä ni nɛ ca wee go̱o̱r ɛ ruac. Ɛn bia tap ba wä ni ciaŋ bia wä kä video ni ciaŋ bia tap ba wä ca kɛ naŋ thiaŋ ca kɛ nyɔk lo̱c jɔw ca kɛ naŋ thiaŋ. Ɛ ŋa̱r kɛ wä na ni jɛn. Lua̱a̱ ni na ruac ya yuɔ wala balɛ lɛ politik wala Gat Macar bɛ luk bɛ win. Nɛ cäŋ dan cɛ kärɛ win cäŋ dan luk mɔ. Ni cäŋ dan cäŋ kärɛ win mɔ luk mɔ luɔkɛ nɛ cäŋ ɛ tuɔkɛ ni luk mi lat kɛ ni jɛ wä thilɛ evidence nɛ luk cäŋ kärɛ ku win luk. Cäŋ kärɛ thuɔ̱k dee ku lan wä ca iruɔ lä du ci luk cɛ thuɔ̱k. But ko ŋa̱c kɛ jɛ luk dhɔlä. Ɛ jam buɔɔr. Kä thilɛ kä wi̱i̱ jam buɔɔr. Jɛn jiɔ ji̱ luk dhɔlä election ni kɛ ŋuk wurɛ tɔ̱ ca ci wä thilɛ election South Sudan, South Sudan. Wä thilɛ na dɛŋ tëëk thilɛ election. Jɛ lar ji̱ gɔaa mi ŋun ɛ thi̱n thilɛ election ni South Sudan. Mi ruac ni yɛ lɔrä. Ruac ni kɛ lɔrä ɛn ja̱a̱ŋ mi ŋun ɛ ni thi̱n kɔn ɛ dɛ̈ɛ̈n ɛ ŋun ɛ ni raar ɛ ŋun ɛ kɛ ni kɛ na ni nyuur kä South Sudan thilɛ election ni South Sudan. Kɔn White Army ni mi ŋun ɛ ni raar thilɛ election ni South Sudan ji̱ luee ni ji̱ lar ni ji̱ lär cu biɛɛr kɛ jɛ lɛl kɛ jɛ miaɣ ɣɔn ni̱n tëë kɔn miaɣ ɣɔn ɛ bi ɣɔn tekɛ election cɛ tëë election. Cɛ bä ben ca ɣɔn dee election dee la ni kɛ 3 years ago cɛ bä tuɔɔk ca lɛl 2 years ago cɛ bä tuɔɔk. Thilɛ election muɔ̱ɔ̱n a thi̱n nan ɛ par nɛ ni jɛn kɛ ba kulɛ mu yio̱w wi̱ny muɔ̱ɔ̱n. Ɛ go̱r yio̱w kɛ ba kulɛ mu yio̱w wi̱ny muɔ̱ɔ̱n nɛ ti go̱r kɛ lak di̱ŋ wa thuɔ̱k mi election kä South Sudan. Election kä South Sudan thil kɛ jɛ go̱r yio̱w ni nan kä kɛ ba kulɛ wä kɛn kɛ ni democratic bi ɣɔn te election. Ba kulɛ cam ni wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛn ti kɔn kɛ ti kɔn kɛ ti wä na tɔ ji̱n mä yi siasa ti kɔn kɛ ti wä ŋuɛn tɔ yi ti kɔn. Thilɛ siasa election kä South Sudan election ba la ti nani kä rɔ bi ji̱th kɛm jɛ thiaŋ kɛ na. Ɛn ni jɛ thiaŋ na election wala rɛ ŋa dhɔr ti ŋa thi̱n. Election wala rɛ ŋa. Nɛ ja̱a̱ŋ wanɛ ja̱a̱ŋ rɔ kɔn tekɛ Kenya rɔ bar Kenya rɔ bar Uganda ya rɔ bar ci tha̱a̱ŋ na ni kä ca rɔ bar ni Rwanda ja̱a̱ŋ tha̱a̱ŋ na ya rɔ bar ni Rwanda mɛ gat kiɛn. Palɛ ja̱a̱ŋ rɔ kɔn tekɛ Uganda päl ja̱a̱ŋ rɔ kɔn tekɛ Kenya päl ja̱a̱ŋ rɔ kɔn ya diɛn bar ni ja̱a̱ŋ ca rɔ bar tha thil kɛ wi̱i̱ tha dee ja̱a̱ŋ wa ya gat kiɛn wi̱i̱ wi̱i̱. Ca kɔamɛ te la jɛn ya kɔamɛ ŋun ya kɔamɛ cien ti kɔn te wi̱i̱ kɛn iliɛp kɔn ko̱r. So cuɔr a but nɛnɛ tɛkɛ election thil mi ala election. Ruac lɔr nan cu mi thiec kɛ jɛ wä nyuur kä ruac wä cär thil mi ala election mi lat kɛ. Ruac lɔr ni nan go̱r ni ba cam ni yio̱k go̱r ni yio̱k kɛ mi ci bil lɛ kiɛn dirɛ. Second ni cɛ dee par wec lat jɛ ji̱ Jubɛ ruac mɛ yɛn ji̱ Jubɛ liɛŋä jɛ mɔyɛ ŋä kɛ tham. Ruac mɛ wek kä ji̱ Jubɛ kä wek kä kɔn nuɔrä. Nyɔa jɛ liɛŋ kɛ kui̱ South Sudan. Wur ya la wek a teny wek a teny dee ben jɛ ra run lakin wo dee ben jɛ ra ni kɛ last week ni wo ci nyin kä ci kɛ nuɛn. Wek a teny a teny wek a teny tiemä ca kam ra kɛnɛ jiɛc kɛnɛ Jiɛŋ Council of Elders. Cikɛ bä raar kɛ wä nɛnɛ ca yio̱w bi ja̱ from South Sudan to raar ca yio̱w bi ja̱ kä raar. Cikɛ bä raar kɛ wä ca yio̱w ca kɛ bi ja̱ kä raar jɛn thi̱n warɛga mɔ ja piny ba kulɛ nɔŋ jɛn kuäär bɛ wä tha̱a̱ny. Thil ram bi yio̱w ja̱ kä raar. Lap wä nɛy ti kɔn te kä Jubɛ ca yio̱w bi nyɔl ja̱ kä gaatkiɛn kä Kenya kɛ kä Uganda. Kɛ rol buny ni ma ti gar rol yio̱w bi nyɔk jɛ kä raar. Yio̱w ti bi jɛ kä raar. Ɛn ni mɛ yio̱w ti 5,000 and above. 5,000 ɛ wä nhial di kɛ jɛ kä raar. Lakin bäkä 1000 ɛ wä piny cakɛ jɛ kä raar kä South Sudan. Kuɛ ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ɛ wä nɛ ɛn ciɛ nan lät cɛ yɛ la jɛ nɛ 100. So 100 la jɛ yɛ gat kɛ la jɛ gat kɛ kɛm kɛ bɛ jɛ kä man kɛ kɛm kɛ bɛ jɛ gat dä man kä Uganda. Ca wä ŋu 100. Ŋa̱c kɛ jɛ wä nɛ nɛy ti kɔn in juɔr kɛ cieŋkiɛn kä Uganda juɔr cieŋkiɛn kɛ 300 nä. Ba kɛ gään 300 nä. Ti bi ka nɛy kɔn tekä Uganda bi cuc nɛy nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn tekä Rul Buny nɛ bikɛ cuc nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn tekä Kenya bikɛ cuc. Yɛn nɛy ti kɔn tiakä Kenya ti ci juɔr cieŋ kɛ yio̱w South Sudan rial a rɔ̱ kɛ jɛn ɛ riɛm ya bek kɛ yɛn. Yɛn nɛy ti kɔn tiakä Uganda ti juɔr cieŋ kɛ yio̱w ti bä kä South Sudan rial a rɔ̱ kɛ jɛn ɛ riɛm ya bek kɛ yɛn bia rɔ mar kɛm ni te di ŋuan ɛ wä ra wä lär kä cieŋ kä kɛm. Yɛn nɛy ti kɔn in tiakä kä Kampala, nɛy ti kɔn in tiakä Nairobi, nɛy ti kɔn in tiakä Rul Buny nɛ. Ɛŋuan a raan mä thil cieŋ Rul Buny nɛ wer kɛm bi rɔ lät kä duel thi̱n bi wä nyuuth thi̱n. Jɛ lar yɛn nɔnɔ. Ko̱ri ɛ mia bek kɛ yɛn kɔn in jɔr cieŋ kä Nairobi kɛnɛ Uganda kɛ Kenya ri ɛ mia bek kɛ yɛn. Bia kulɛ wee kulɛ bɛ raar bi thaŋ wee wee ni ala den tɔ aŋa thuɔ. Go̱o̱r kɛ ŋuɔ̱ɔ̱r dee wee from 5000 ɛ wä nhial ba kɛ jak wee ŋa̱c kɛ rɔ diɛn jak la jak kɛ nä 5000 ni kɛ gaatkiɛn. Ca lɛ lä from 5000 ba jak kä raar. Yio̱w tɔ bikɛ wä raar from 5000 ɛ wä nä kɛ 1 million yio̱w tɔ ba kɛ luäŋ kɛ ja̱a̱nä. Bikɛ luäŋ kɛ ja̱a̱nä bikɛ jak kä naar. Ɛ kɛnɛ kɛ wä tu jiaar ti kɔn tëë kɛ kɛɛl ɛ wa ŋɔa budhan wä raar ɛ kac lɔrä. So kɛnɛ from 5000 ɛ wä nhial dil kɛ naŋ raar. But from 5000 ɛ bä piny cikɛ dee naŋ raar. Ko ŋa̱c kɛ jɛ kɛn wä 300 ni kɛ la jakɛ. Ca yio̱w ti kɔ la jɛ kɛ mobile money la jɛ kä dirɛ from you la jɛ kä raar ca kɛ ŋuɔ. Ti yio̱w ti bi bär jɛ ni kä South Sudan kɛ mobile money bi jɛ gaat ku kä kɛm kä Kakuma kɛ bi jɛ kä Kampala kɛ bi jɛ kä Kenya. Ca kɛ ŋuɔ kɛn ba kɛ ŋuɔ kɛn warɛga tɔ ca gɔr kɛn bikɛ bä raar kɛn kɔr pay mɛ kɛ bikɛ bä raar kɛn kɔr nin ti bi beni. Wo yio̱w yɛn nuɔrä cia yio̱w bi nyɔc jɛ kä raar ram mi jɛ kä raar kɛ 300, 200, forget it. Ɛ wunɛ ni bikɛ jɛ kä raar. Mi a lɛlɛ kɛ ni mi wi̱i̱ kɛ jakä Somalia kä jäni kɛ Somalia ba i̱ kun nɛn wi̱i̱ kɛ ba i̱ guɔrä kɛn ba ŋun lɛl ba yio̱w ti jiäk ni kɛ ba ŋur kɛ yio̱w ti jiäk ni kɛ no̱o̱ŋ ni kɛ thuɔk yio̱w kɛ ba i̱ ku moc ti moc muɔny ti ba moc ni ɔ guɔ ba ti ba ja yɛ kä ɣöö bi gat kun cuuc wänɛ mi kä Kampala kɛ bi gat kun cuuc kä Uganda kɛ bi gat kun cuuc kä Kenya. Ini di kɔn tia gat kä Kenya, tia gat kä Nairobi, tia gat ni kä rial dun kä gɔa, tia gat kä Kampala rial dun kä gɔa. Kui̱ kä ɣöö mobile money ca go̱r wa wä teny kɛnɛ JC ba ŋuɔ kɛn. Thuɔk yio̱w ti bi jakä kä Uganda kɛ mobile ɛ leth bikɛ jakä dap ciɛl. Thuɔk yio̱w ti bi jakä Uganda ti bi jakä Kenya kɛ mobile leth bikɛ jakä dap ciɛl. Jɛn ba bɛ lar yɛn ɔnɔ cɛ pen wunɔ ci ben ɛ guay yom mikä. Yɛn nyɛrɛ ti kɔn yɛn gaatkä ɛn walai cɛ tekɛ mɛckɛl yɛn mi cɛ kui̱n ni kɛ jol. Ana indi mushkila basit fi mawdu bita internet wa mawdu bita telefon. Kan al inaya haggi, al media haggi amal froze, mashina fatashnahu, liginahu fi hajat ketir, lakin salahu. Lakin lo kan ma amalu froze, ana kan jai ashan amil December 15 maakum fi TikTok. Lakin wallahi ihtizaran, wallahi ana ragum inu hasa ma fi shugul, lakin ana badrab lekum. Ana badrab le nas al kan dairin yamulu le host. Ana shaifu darabu le ketir, lakin ma gaid yijini. Tadrab le ma bijini. So ayi zol bidug le ti ma gaid yijini, bimshi mahal tani ma bijini. Fa ashan kida ana kunta indi struggle. Ata fi December ana ma marakta ashan niji namil December ma nas sawa. So malesh, wa kullu shi indu yom bitau, kullu shi Rabbana bamalu le khair. Fa ana bahtazir lekum wa malesh. Amma mushkila bita ziyara bita Tut Kew hanitkalam fiu bukra inshallah, anu zaman bitai intaha. Zaman ziyara Tut Kew le Khartoum. Ziyara mi ci wa Tut Kew Khartoum bana ruaitin. Bonu mi nani ca bonu thaŋ Bentiu bana ruaitin. Kɛ mi ŋu durɛ nyɔ ben bana ruaitin. Bɛ la lar ni yeti kɔn tuɔ. Al mem ba rar kɛ duŋ a bola. Mi nani ni min ca wa gul anal. Ca wä guilɛ Nuɔrä Buny, ca wä guilɛ kɛn Abɔlä, cikɛ wä jal thin. Ca ji̱ Abɔlä, ca kɛ wä guilɛ kɛn. So Abɔlä ca wä guilɛ Nuɔrä, ca bär ca kɛ wä ner kä Abɔlä, ca kɛ wä lär kä malɛ thin. So ɣän banɛ lɛ jɔk guey after ca kɛ lär kä malɛ, ɛŋu mi bi rɔ lär. Kuec kɛ jɛ wä ŋanä, ca ŋäc ni di ci wa Abɔlä, ca ŋäc kɛ Nuɔrä, kɛ ŋuanä, kɛ Ja̱a̱ŋ, kɛ Tɛ̈t, kɛ ŋanä, mem tɛ ni di wa Abɔlä, ca Abɔlä, ca wä guil. So ca ŋäc kɛ ŋanä, mem kuanɛ wänɔ. So ŋäc ni ja Abɔlä, ca wä guil. Yɛn bär yala rɔkä kɛ wa Abɔlä dun ca wä guil. So, after after that bi na wä ba gua̱th tokiɛn ba nyɔk wi̱lä mi cia päl nɔ ni cɛ gɔaa yɛn ko̱r cɛ gɔaa. Ko̱r cɛ gɔaa yɛn bär yɛn nyin ti̱i̱t ci ko̱r cɛ gɔaa kɛ yɛ. Cuɔrɛ ko̱r cuɔrɛ jɛ go̱o̱r. So yɛn dee lueeni bär kä dee lar gaat bär diaal ti kɔn in liɛŋ kɛ thok nuɔrɛ wä ko̱r cɛ gɔaa. Cuɔrɛ rɔ go̱r ko̱r kɛ duŋ muɔ̱ɔ̱n kɛ duŋ piɛny kɛ duŋ ŋuk kɛ tɔ̱ ti cieŋ kɛ la tɛr kɛ näkɛ. So yɛn ni cäŋ kɛɛl yɛn tɔt cäŋ kɛɛl kɛ nɛɛkun. Kä bär kä rol bunyna cäŋ ɛ gɔaa nyuɔrɛ gɔaa. Ruacɛ kɛ kumɛ dun buny ba nyuɔrɛ kɛnɛ gɔaa kumɛ rol buny ni Ethiopia kumɛ gɔaa bɛ liŋ bɛ nyuɔr yɛn diaal. So Gambɛlɛ dhɔrun, Gambɛlɛ region dhɔrun, region dun yɛn diaal, nyuɔrɛ yɛn thin kä region dun. Thilɛ ram bi yɛ mɛr jiön nɛ bi yɛ ku appreciate ni wo ca bärä mo ujum kɛ ca nuɔrä mo ujum kɛ ya nana kä bath ram nɔjɛ lakin la luekä yɛ cuɔrɛ gak. Cuɔrɛ gak cuɔrɛ jɛ no̱o̱ŋ. So jɛn dee lueen yɛn bär, ŋudɛ na cieŋ, ŋudɛ kɔn kɛl. Cuɔnɛ gak cuɔnɛ gom lar kɛ kɛ ja̱a̱ŋ duun jäŋ ɛmɛ. Lar yɛn kɛ 1970. Ɛn duun jäŋ ciɛ mɛ pay tuɔɔk kɛ 80 nɛ kɛnɛ 30 nɛ duun jäŋ kɛnɛ 80 nɛ duun jäŋ nɛ kɛ 70. Plan ya rial kɛ JCE. Kä duŋ thilɛ wol na nuŋ Uganda. Diɛw jɛ ɛn ja̱ŋ mɛ cɛ kɔ bany South Sudan. Kä diɛ kɔ bany kä da thar kuc. Jɛn dee lar yiɛn nɔ. Mɛn mɛ la nɛn jɛ jaŋ ŋut jɛ buɔmɛ ɣöö cɛ Uganda no̱o̱ŋ. Kä no̱o̱ŋ a tɔrɔ bo̱o̱rɔ nɔ kä no̱o̱ŋ a ŋa̱nɛ jɛ na la ŋut jɛ la ŋut kɛ jaŋ kɛ buɔm. Lakin duŋ la tiŋ jɛ piny jɛ puɔ̱ny nɛ jaŋ ni. South Sudan cɛ kɔ dee naŋ kɛ jɛ jaŋ. Dee kɔ moc nɛ kɛ 1 week kä rɔɔdiɛn jaŋ. Lakin wä mɛ la nyuɔn kɛ mɛ la wä nyuɔn bɛ rɔ go̱r math nɛ bɛ ŋuɔn no̱o̱ŋ. But bakɔ cap dee jɛ. Cakɔ cap dee plan ba cap dee jɛ. Ɛn duŋ plan nɛ math nɛ kɛ ci Uganda rɔ kɛ thuŋ wuc. Ci Uganda rɔ kɛ thuŋ wuc kɛ Uganda cɛ ŋa yio̱w ca kɛ tɔw nɛ kɛ Dubai. Ci Uganda cɛ rɔ kɛ thuŋ wuc. Uganda cɛ lo̱k bɛ South Sudan bɛ nyɔk kɛ luɔk kɛ dee cɛ nyɔk luɔk. Jɛn